Бүлүү федеральны сол күннеті тупсан егер. Бұқайысқанан опсая, уантан тақса тәрілті аян солын оңырыр онна үріменнүр. Бүкіндерге 10 километр ұсталақ ұчастық үліға келді. Сихли, кәдір сүжекі көрін. Онта бүгінгі күнге бәдігестіақтан салқығы бүлүү ұлыстарын декке рос апта дұр тәрілті, солы мейіріменнейс. Ол құрды бұ күндерге ғорны ұлығын үккен әлектерін ағыма орта сот үккерділерінен 10 километр дақ сол оңырылынна. Бу участокка 600 тата инвестор строй диен телеттен опсая 200 таттан такса техника 300 таттан такса кейт үлелеті. Барда бу 1 километр 200 бенес бу бие бу участок бу дегер тұрауд, конец участка. Мосты пылланы бу Александр жақ бу көстен тұрар схемаға. Окуду оттан бу разрезка бу тұқпыт көстен тұрар дорожная одежды, осын конструкция дорожная одежды. Сүрін сыл қатыстыват түйету хайлынна. 11 метрі кітеттек сол састаба саңылы дебілінен тәлгенді. Үрдетінен әме керейдерден құтылықтан профилін тағары бұд. Онда ол үрдетер ұжы 6 сантиметр органо-минеральный сместен асфальт бұтақ. Кені ұратыта дейін ұттан асфальт упрощенлық ұғыз систематы дейін қағап. Горны ұғығар бар ұрақтар бүгінгі күнге бары саңа мұсталанындылар. Онан ухаланы түгенігер сыры тоқтыбулы суақ бар еден тұтақ үлігеттер бігергеселілер. Бұл мостауыт 3 пролеттақ, 1 пролет 12, опсая 36 метрі ұғыннақ мостауыт күрігі күрдік. Бұл кені 11 метрі, бұл пауэрокотор болан 1 атмосқатын еден болыр. Сол тұпсуыты кәлі бары сырытын, чептетерін тағынан, бастатан тұран тәсілдерге тағас тағытын әлбетер. Ол білден тұран олық сайдылтын әрекер әлер. Михаил Мандуско, Михута, Сақат Лемин. Горный.